России Дагестан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола рузман къо, 17-абилеб ноябрь. Микрофоналда йиго Анжеласа ГӀабдуллаева ва звукорежиссёр Вагьабова Зайнаб. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. 29-абилеб ноябралъ Дагъистан Республикалъул БетӀер Сергей Меликовас прямой эфиралда гӀадамазул суалазда данде жавабал кьезе руго. Суалал ритӀизе бегьула вопросмеликов.ру абураб порталалдасан, «Вопрос Меликов бот» абураб Telegram-боталдасан, ялъуни хадусеб номералде кӀалъан: 7 87 22 98 90 81. Каспийскалда байбихьи лъуна халкъазда гьоркьосеб цифрабазул форумалъ. Гьелда гӀахьаллъулев вуго 600-гӀанасев чи. Тадбир рагьиялда гъорлъ гӀахьаллъана Дагъистан Республикалъул БетӀер Сергей Меликов. Форумалда ракӀалда буго информациязул технологиязул, цифрабазул инфраструктуралъул, транспорталъул, логистикалъул, туризмалъул, гӀелмуялъул, экологиялъул сфераби церетӀезаризе къотӀи-къаял хъвазе. Тадбир рагьулаго Сергей Меликовас бицана тӀобитӀулеб бугеб тадбиралъул кӀваралъул. Цифрабазул технология цебетӀолеб гьечӀони, цебетӀоларо экономикаги, ян абуна Сергей Меликовас. Бицана север-юг коридоралъулги. Хотел сказать, что на сегодняшний день МТК «Север-Юг» — это не просто дорожная сеть. Это и развитие международных пунктов пропуска. Мы буквально на этой неделе с коллегами посетили, у нас в Дагестане находится четыре международных пункта пропуска и плюс ещё автомобильных, плюс ещё железнодорожный пункт пропуска, которые в определённое время были и в будущем станут ключевыми во взаимоотношениях с нашими партнёрами по развитию МТК «Север-Юг». Мы посмотрели, что на сегодняшний день на этих пунктах пропуска стоят автомобили не только с номерами наших соседей из Азербайджана, но там автомобили и иранские, и турецкие, и других государств, которые уже сегодня, с учётом пока ещё ограниченного доступа или ограниченного обмена транспортом между государствами, уже имеют широкий потенциал применения. Унсоколо районалда цогояб Россиялъул проекталда рекъон цӀи гьабуна культуралъул рукъ. ХӀалтӀул сапаргун рехсараб районалде щварай культуралъул министр Зарема Бутаевалъ хал гьабуна ремонт гьабун къачӀараб «Майданская росдал» культураялъул рукъалъул. Объект къачӀалеб букӀана «Культура малой Родины» абураб проекталда рекъон. Хисун буго отоплениялъул система, чӀабар, къачӀан руго къадал, босун буго цӀияб музыкалияб ва мультимедийнияб аппаратура. Зарема Бутаевалъ «Майданская росдал» лъимал ахӀана чӀобого МахӀачхъалаялъул музеязде, театразде ва библиотеказде щвезеги. Вице-премьер ГӀабдурахӀман МахӀмудовасул нухмалъиялда гъорлъ тӀобитӀана сахлъи цӀуниялъул сфералда гӀумруялде рахъинарулел ругел программабазул бицараб данделъи. Сахлъи цӀуниялъул министерствоялъул баяназда рекъон, 2023-абилеб соналъ хӀисабалде босун букӀана 1315 процедура ЭКОялъул ва ОМС-алъул гьабизе. 9 моцӀида жаниб гьабун буго 950 процедура. Гьезул хӀасилалдалъун 2012-абилеб соналдаса нахъе республикаялда гьабун буго 700 лъимер. Данделъиялда гьединго бицана регьбаразда хадуб уход гьабиялъул тадбирал гӀумруялде рахъинариялъулги. Дагъистаналъул вице-премьер Нариман ГӀабдулмутӀалибов ва росдал магӀишаталъул министр Мухтарбий Аджеков щвана Хасавюрт районалъул Хамавюрт росдал «Агролит» магӀишаталде. Делегациялъ хал гьабуна росдал магӀишаталъул, кьуна гьелъие къимат ва гара-чӀварана магӀишаталъул нухмалъулев Арсен Абуковгун. Гьесул рагӀабазда рекъон магӀишаталда гӀезабулеб буго пихъ, гӀисин пихъ ва могьол культураби. «ВатӀан» хореографическаяб централъе тӀубана 35 сон. Гьелда бан МахӀачхъалаялда кӀодо гьабуна байрам. Тадбир тӀобитӀана Горькиясул цӀаралда бугеб гӀурус драматическаяб театралда. Гьелда гӀахьаллъана хӀукуматалъул председатель Муслим Телякавов ва хӀурматиял гьалбал. Даглесхозалъ тӀуритӀулел руго хаслихълъиялъул хӀалтӀаби, регионалияб «Рохьал цӀунила» ва жамгӀияб «Экология» абурал проектазда рекъон. Нугъай рухьихъанлъиялъул хӀалтӀухъабазул рагӀабазда рекъон чӀорал чӀезе хӀадурун буго 68 гара кьул. Гьеб участокалда чӀезе ракӀалда буго вяз мелколистный абураб гъутӀбузул порода. Кинабниги чӀезе буго 272 800 чӀор. МахӀачхъалаялда къачӀалеб буго газ кьвагьун зарал ккараб гӀемер тӀалаяб мина. РакӀалде щвезабила, лъугьа-бахъин ккана 9-абилеб августалъ Айвазовского къватӀалда бугеб минаялда. ХӀукму гьабун букӀана мина капиталияб ремонталъул программалде гъоркье бачине. ХӀалтӀаби тӀуритӀулел руго хехаб къагӀидалда. Гьелъие ахӀун руго альпинистазул снаряжениялда хӀалтӀулел специалистал. ГьабсагӀат хъащ кьулел руго минаялъул къадал, хисизе руго подъездалъул гордайги. ХӀалтӀаби рагӀалалде рахъине руго лъагӀалил ахиралде. Расул ХӀамзатовасул «ТӀадегӀанал цӀваби» цӀаралда гъоркь 15-абилеб ноябралда МахӀачхъалаялда тӀубитӀана Расул ХӀамзатов ракӀалде щвезавиялъул тадбир. Гьеб хӀадурана ва нухда бачана Миллияб библиотекаялъул гӀагараб ракь лъазабиялъулгун миллияб адабияталъул отделалъул нухмалъулей ПатӀимат МуртазгӀалиевалъ. Тадбиралда гӀахьаллъана магӀарул адабиятги Расул ХӀамзатовасул гьунарги бокьулел дагъистаниял. ШагӀир ракӀалде щвезавиялъул тадбиралда цӀалана гьесул асаралги. Тадбиралъул гӀахьалчагӀазе кӀудияб асар гьабуна Ибрагьим МухӀаммаднабиевас ва ЖабрагӀил Датуевас пасихӀго цӀаларал кучӀдузги Расул ХӀамзатовасулгун рукӀарал дандчӀваязулги хӀакъалъулъ бицараб хабаралъги. Гъуниб районалъул администрациялъул бетӀер ХӀусейнов Расулица орден Мужества кьуна СВО-ялда гӀумруялдаса ратӀалъарал КӀогьориса ХӀажигӀалиев Рашидил ва СалтӀаса Салимов Салим СултӀанил гӀагарлъиялъухъе. Гьенир рукӀана Рашидил эмен МухӀаммад ва Салим СултӀанил эмен МухӀаммадгун ва хъизан СагӀида. Гьенибго гӀахьаллъи гьабуна ва лъикӀаб кӀалъай гьабуна Россиялъул Герой Труда ХӀамид Бучаевас ва районалъул рагъулав комиссар Рустам Шараповас. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ.